ngoba phaya ntombi kuthi intombi kaSobhukazi ikakatata ihlala imali yona le ngekho ihlala imali kuthiwa mama inkulu engaka ye wamkhulu umfazi yesisi ndithi kuwe uhlala imali engekho akahlile imali engekho yomntana baba usongezo mntram akananditsho kodwa yantombi ingaka bantu abasongezo pha mama bathi mama ko asanani mama esisi ungixela futhi bengathi ntwana ndiyathetha ufuna ukuxelela mna ufuna ube ngathi kuthiwa ndithetha izinto aba bam abantwana usongezo mama wandigqibelisa nge-300 ndithenga ibusi phinda ngama chiphe kwe-100 chiphepa azibakwachipani sisi umntrabuye sengaka umthini umntu onje sisi ezizi abantu abasongezo basibda abantu abasongezo bathi mama kwintombi kaSobhukazi uze ndikuxelele ibuse ndikuxelele mna sisi ngosongezo khona into yaziwayo pha into ayaziyo kuchipha nela xhapha lakalihleli phahlela into angayazi usongezo akazi noba lilala lihleni into yaziyo ukuhlala neyantombi yakhe yo wayenkulu intombi mama ayinkulu yanto iyapha kanje ihluthi sisi amaketse ifaka amade malanyanam balakwam hlala emzini sisonke hlala emzini onganto